ויאמר משה, כה אמר אדוני, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים ומת כל בכור בארץ מצרים מבכור פרעו היושב על כסאו עד בכור השבחה אשר אחר הרחיים וכל בכור בהמה והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים אשר כמוהו לא נהיית וכמוהו לא תוסיף ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו למאיש ועד בהמה למען תדעון אשר יפלה אדוני בין מצרים ובין ישראל וירדו כל עבדיך אליי וישתחוו לי לאמור צא אתה וכל העם אשר ברגליך ואחרי כן אצא ויצא מעם פרעה בחורי אף ויאמר אדוני אל משה לא ישמע עליכם פרעה למען רבות מופתי בארץ מצרים ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה ויחזק אדוני את לב פרעה ולא שילח את בני ישראל מארצו ויאמר אדוני אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה דברו אל כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש סלבת אבות סל הבית ואם אמעת הבית מהיות מסה ולקחו ושכנו הקרוב אל ביתו במרסת נפשות איש לפי אוכלו תחוסו על הסה סתמים זכר בן שנה יהיה לכם מן הכבשים ומן העיזים תיקחו והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין 40 ולקחו מן הדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף על הבתים אשר יאכלו אותו בהם ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש ומצות על מרורים יאכלו הוא אל תאכלו ממנו נא ובשל המבושל במים כי אם צלי אש ראשו על קרעיו ועל קרבו ולא תותירו ממנו עד בוקר והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו וכך תאכלו אותו מותניכם חגורים נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם ואכלתם אותו בחיפזון פסח הוא לאדוני ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והקיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה וכל אלוהי מצרים עשה שפטים אני אדוני והיה הדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם וראיתי את הדם ופסחתי עליכם ולא יהיה בכם נגף למשחית בהקותי בארץ מצרים והיה
היום הזה לכם לזיכרון, וחגותם אותו חג לאדוני, לדורותיכם חוקת עולם, תחוגוהו שבעת ימים, מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל חיל חמץ ונחרטה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי, וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכה לא יעשה בהם, אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם. ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים. ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם, בראשון בארבעה עשר יום לחודש בערב תאכלו מצות עד יום האחד ועשרים לחודש בערב שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונחרטה הנפש ההיא מעדת ישראל בגר ואזרח הארץ. כל מחמצת לא תאכלו, בכל מושבותיכם תאכלו מצות.